Dewan Perwakilan Rakyat Jepang pada Rabu kembali menunjuk Sanae Takaichi sebagai Perdana Menteri setelah Partai Demokrat Liberal, LDP, meraih kemenangan telak dalam pemilu 8 Februari. Rekaman menunjukkan sidang pleno luar biasa yang menghitung suara selama pemungutan suara penunjukan Perdana Menteri. Takaichi memperoleh 354 suara pada putaran pertama di Dewan Perwakilan Rakyat, mengalahkan calon-calon pesaingnya. まず冒頭、先の総選挙において、70年余りの自由民主党の歴史の中で、最も多い議席数によって高市政権を信任してくださった国民の皆様に厚く厚く御礼を申し上げます。自民党単独で3分の2超の議席を獲得したことで、私が大きな権力、白紙人情を得たという方もおられます。そのようなつもりは全くございません。これまでと同様、政策実現に前向きな野党の皆様にもご協力をお願いします。与党は審議時間の短縮なども検討されています。インド太平洋の輝く灯台として、自由と民主主義の国として、各国から頼りにされる日本であるように、若者たちが日本に生まれたことに誇りを感じ、未来は明るいと自信を持って言える、そうした国を作り上げていく、そのために高市内閣 2.0 は挑戦し続けます。また、日本国憲法の改正、皇室典範の改正、議員定数削減の実現、自民党も挑戦し続けます。決して諦めない、私自身の信条です。Jelajahi cara baru mendapatkan informasi. Download Metro TV Extend sekarang.